Таштыптағы чир-суғ ӱгренҷең музейде аймах кӧзідіглер тимнел парған. Пірсі Илбек Адалығ чаа араласчыларына чарыдылча. Мына пу сумнарда Таштып аймаанда тӧреен, ӧскен паза чуртаан ипчілернің омалары таныхтал парған. Мария Цуканова талай пехотазында санинструктор полған. Ырҷыдаң тоғыр кӱрезіп, 1945 чылда тынын пир салған. Совет Союзының Матыры адынаң орамалар, суғлар, школалар адал парған. Ол санда ирткен чылда Таштыптағы пастағы школада хумартхы чарды ілілген. Елена Куренёва 107-ҷі артиллерия дивизиязында зенитчица полған. Чаа тузында хынғанынаң танысхан, че сӧбіре тӱстерге амыр хоныхта ла киліскен. Таштып чирінзер олар хада айланғаннар. Анда аар время полған, чтобы невеста піди хайди поларға, ах кӧгенек, ол істіне кисчең нимелердең, кип-азахтардаң позына андағ кӧгенек тігіп алған, свадебный кӧгенек. Но главное, что кӧгенек и ах кӧгенек. Вот мының алнында хайди полған. Ольга Канзычакова, Елена Суркаева, Клавдия Капустина паза даа пасхазы. Прай пу ипчілер постың тыннарын айабин амыр хоных ӱчӱн кӱрескеннер. Мындох хости ол сидікчілерде істенген ипчілернің, палаларның омалары кӧзіділ парған. Ибде халып тоғынғаннар, матап тоғынғаннар ипчілер. Ниме, пістің мында картина, «Полюшко, поле», кӧрчезер, хайди ипчілер, хайди тазыпчалар, аар нимелер тазыпчалар, чазыда тоғынып. И палалар даа тоғынғаннар, ипчілер дее матап тоғынғаннар. Прай чааға полызып, прай чаадағы кізілерге, ниме, тіккеннер олар, мелейлер палғаннар, носкилер, мелейлер палғаннар. Прай хайди олар прай иткеннер мында пістің кӧзіділче. Пу наада чир-суғ ӱгренҷең музейде ідӧк Абаза городтың чуртағҷызы Елена Митрофанованың уғаа чапсых кӧзіде азыл парды. Пос холынаң ол аймах нимелер тимнепче. Ол фриволите оңдайынаң кип-азах, салфеткалар, чазанҷыхтар, ол санда ызырғалар палғапча. Чіпнең паза нинҷедең хоостар толдырча. Мында чахайахтар, чир-чайаанның сілии, кізі омалары уғаа чахсы кӧзіділ партыр. Елена Семёновна ідӧк кибелістер пасча. Аның пір киндезі ӱр ниместе чарых кӧрген. Анаң пасха чайаачы оңдайлығ кізі халых чуртазында ӧткін аралазарға маңнанча.